técnica para músculo pterigoideo externo. Lo podemos utilizar cuando hay una subluxación meniscal de la ATM o una técnica indicada también para bruxismo. Pedimos al paciente que abra la boca, ponemos el dedo entre la apófisis pterigoides y vamos generando ligeros bombeos. La técnica acaba cuando notamos relajación a nivel del tejido muscular o el paciente empieza a tragar saliva.